Чӑваш Енре чи тирпейлӗ хулапа ял тӑрӑхӗсене палӑртрӗҫ. Строительство министерстви йӗркеленӗ конкурса республикӑри 14 муниципалитет хутшӑннӑ. Комиссие вӗсем 20 материал сӗннӗ. Чи лайӑххисене суйласа илме ҫӑмӑл пулман. Конкурс суммисене тесе ҫирӗплетмешкӗн пулать. Унчченхине районсемпе хуласем пӗтӗмпе те 13 ӗҫ тӑратнӑ пулнӑ. Халь акӑ ҫиччӗ ытларах. Строительство министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫласа пыракан Сергей Безруков палӑртнӑ тӑрӑх, апла пулсан хӑйсем пурӑнакан вырӑн тирпейлӗхӗшӗн тата унӑн илӗртӳлӗхӗшӗн тӑрӑшакансен йышӗ те ӳсет. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене хавхалантармашкӑн Чӑваш Ен бюджетӗнчен кӑҫал 1 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Чун хӗпӗртет. Мӗн чухлӗ хитре тума пултаратпӑр. А хӑш-пӗр чухне вара хитрене ҫакна кӑтартма пултараймастпӑр. Это. А питӗ те кӑтартас килет. Мӗнле тунӑ хитрелӗхе ытти ялсене те, хуласене те сарас килет. Конкурса вӑл е ку хулапа ял тӑрӑхӗнчи халӑх йышне кура пӗтӗмлетнӗ. Ҫапла майпа ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнисен шутӗнче Вӑрнар хула, Кӳкеҫ, Элӗк, Ҫӗньял Покровски ял тӑрӑхӗсем. Вӗсем ӑна чӑннипех тивӗҫлӗ вара. Ҫак конкурс пулӑшать вӑл ӑмӑрту урамсене таса тытма. Ҫӗнӗлле клумбӑсем тӑваҫҫӗ, парксем тӑваҫҫӗ. Пӗвесене тасатса пыраҫҫӗ. Прямо пӑхса тухнӑ ҫӳрен чухне чун ҫӗкленсе пырать, хӗпӗртесе ҫӳретнӗ ҫак конкурса пӑхсан те. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнтерӳҫӗсем тивӗҫнӗ 1 миллион тенке тӑван ял-хула тӑрӑхне малалла аталантарма ярӗҫ. Ҫитес ҫул вара тирпейлӗх конкурсне хутшӑнакансен йышӗ татах ӳсессе шанаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Республика.